Теперь мы продолжаем изучать слова, которые обозначают движение. Логично, ведь после того, как мы поняли, кто есть из нас кто, да, я, ты, он, мы, вы, они, мин, син, ол, піс, сірер, олар. Теперь дальше нам надо начать что-то делать конкретно. Но в хакасском языке нужно изучать слова и следует с повелительного наклонения, иначе говоря, с корня слов, да. Как сказать «ешьте, кушайте» общим одним словом? Азыран. Азыран, совершенно верно. А как сказать «ешь» конкретно что-то? Чі. А если сказать «пей»? Іс. А если нужно сказать «жуй»? Тайна. Да, вот и так мы проговорили, ещё раз повторим. Общее слово. Азыран. Конкретно что-то едим. Чі. Пей. Іс. Жуй. Тайна. Теперь мы продолжаем дальше и проговорим слова некоторых действий. Ну, например, как сказать «сиди»? Одыр. Стой. Тур. Смотри. Кӧр. Слушай. Ис. Говори. Чоохта. Итак, мы проговорили некоторые наши действия. Ещё раз давайте повторим. Первое слово: сиди. Одыр. Стой. Тур. Смотри. Кӧр. Слушай. Ис. Говори. Чоохта. Теперь мы пройдём некоторые так называемые интеллектуальные наши действия. Они касаются наших мыслей и наших действий по образованию. Ну, например, думай. Сағын. Пиши. Пас. Учись. Ӱгрен. Читай. Хығыр. Готовься. Тимнен.